Noj qab nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws. Zoo siab kawg nkaus li hnub no kuv dab neeg Hmoob tseem rov qab tau tuaj ntsib nej zoo li txhua txhua hnub. Xws li hnub no ces kuj yog dab neeg Hmoob kuj tsis tshua xis neej pes tsawg, hais lus siv zoj siv zas los kuj xav hais tias nej tsoom mloog nej kuj tos tos thiab. Ces kuv kuj npaj tau ib zaj no yuav coj tuaj tham rau peb mloog. Nyob li zaj no mas kuj yog ib zaj uas tshwm sim tau txawv thiab txaus ntshai kawg nkaus. Kuj yog ua rau yawg Tooj Xeeb tsev neeg tuag yuav luag tu noob mas kuj yog ib zaj uas txawv kawg nkaus na tsoom mloog sawv daws. Zaj no kuj yog tham txog yawg Nyiaj Kaim pab yawg Tooj Xeeb lawv tsev neeg tua dab phim nyuj vais. Yog li ntawd ib tsoom mloog sawv daws, thov nej sawv daws ho ua lub siab ntev los nrog kuv es peb sawv daws ho soj qab mloog nyob li zaj no thaum pib no kom mus txog rau thaum xaus, seb kuv dab neeg Hmoob yuav muab zaj no tham tau txawv thiab txaus ntshai npaum li cas thiab tsoom mloog sawv daws. Nyob rau lawv lub zos Hav Vaj Zeb, lub caij nyoog ntawd yog xyoo 1968, yeej nco meej meej hais tias yog 1968. Qhov kev tshwm sim no kuj yog tshwm sim ua ntej lub khaib Phu Pham Thiv yuav tawg tau ib xyoos no na. Mas lub caij nyoog nyob rau lawv sab Hav Vaj Zeb no kuj xws li hais tias lawv kuj muaj thaj tsam li 40 tawm qhov qhua los yog 40 tawm lub qhov muag tsev. Ces kuj muaj ib tug yog yawg Tooj Xeeb, tus yawg Tooj Xeeb no mas nws tsev neeg kuj coob tsawv thiab. Nws kuj muaj ib tug tub hlob, tus tub hlob hu ua Neej Vam. Tus tub hlob ntawd mas yeej tawm tsev puag ntxov lawm. Nws tus tub hlob ntawd los yeej laus taws lawm na lub caij nyoog ntawd. Tus yawg Tooj Xeeb no los nws yeej laus taws lawm, muaj hnub nyoog 63 xyoos. Ces nyob rau xyoo ntawd ces kuj yog lawv cov txiv tub lawv kuj npaj tau lig ces neeg zej zog lawv yeej mus luaj teb tag rau puag tom hav nploos lawm. Ntawm lawv zos mus rau puag tom hav nploos mas thaj tsam li 2 xuab moos tawm kev, kuj yog txoj kev ntawd kuj yog nqis pem zos mus rau tom lawv cov teb hav nploos mas kuj yog txoj nyuag kev uas kuj tsis tiaj tiaj, kuj ntxhab nplem nplav nqis mus ti nkaus rau puag tom teb. Ho yog los tom teb los no ces kuj kom nce nce toj kuj tsis nce, tiam sis mas yeej nce niag ntseg tsuj tsawv rov qab los rau pem zos no ua ntav toj tsawv lawm. Ces nyob rau xyoo ntawd ces yawg Tooj Xeeb lawv kuj npaj tau lig ces lawv cov niam txiv tub mus txog ces neeg twb mus maim teb tag rau puag tom qhov tiaj tom uas lub qhov sau tom hav nploos tom no lawm. Ces lawv twb mus maim tag ntshe muaj thaj tsam li ntawm tsib rau tswv teb lawm na. Ces mus xyuas qhov twg los qhov niag nplees sab tod sab tod, qhov Hmoob ua ces yog qhov saum tiaj lawm ces tsis zoo ua. Ces xyuas xyuas ces tham tham ces thiaj, yog no ces Hmoob twb ua qhov no xwb ces ua siab loj thiaj nyaj yuav tsis ntshai, peb mus xyuas rov rau sab nraud seb. Ces lawv thiaj li mus xyuas ntawm Hmoob cov hav sau los yog qhov nploos ntawd rau sab nraud kem lub nyuag roob loj tsawv taug kev muaj thaj tsam li 15 rau nas this rau sab nraud. Ces lawv mus xyuas ib qho sab nraud kuj tiaj tiaj tiag, qhov nraud mas yeej tiaj tiaj no na, yeej txaus ntshe yuav muaj li ob tswv thiab. Ces lawv lam mus maim rau, ces maim tau ob peb hnub tom qab ces nyob rau hauv lawv zos kuj muaj lawv ib tug hlob thiab, nws kuj ho tuaj mus maim ntxiv thiab ces tab tom tau ua ke rau nraud ces tau ob tswv teb, yawg Tooj Xeeb thiab lawv ib tug hlob daim. Ces niam no lawv tus hlob daim no mas ho yog nyob puab rau pem ncauj ke no lawm thiab no na, ho yawg Tooj Xeeb daim no ces yog mus luaj kiag rau nram lub niag tiaj uas ua qab yiag nrad lawm. Ces yawg daim ces yog muab hais los ces puab ntug zoov lawm no los mas. Mas nyob ntawm lawv ob tswv teb, yawg Tooj Xeeb lawv ob tswv teb no sab tid mas sawv ib daim niag tsua, sawv ib leej tsua, sawv kiag pem lawv luag teb pem vim lub, nim no luag teb los mus xaus nkaus rau puag nram qab teb sawv ib lub roob tsua tsis siab siab pes tsawg, kuj tsuas yog hais tias siab zog tej nyuag ntoo tim hav zoov me ntsis. Nyob rau lub roob tsua no mas lawv sawv daws yeej cav cav na, neeg nyob hauv zej hauv zos sawv daws yeej tuaj mus yos yos hav zoov luag tej yeej cav nroo ntws hais tias lub roob tsua no mas yeej muaj ib tug phim nyuj vais, mas lawv tuaj mus yos hav zoov mas yeej thab thab neeg kawg. Yog tias yus tsis tau tua txhaum nws li cas no mas nws yeej los mus hem sawv daws no. Tiam sis yog cov uas yeej hais ncaj ua li tej laus piav, koj mus ib tsam nws txia ua nas ua noog tej koj tua tau ntag ces tus neeg tua ntawd ces ib tsam ces yeej ntsib quas dais li thiab no na tsoom mloog sawv daws. Ces yawg Tooj Xeeb lawv mus npaj tau teb lig ces lawv mus luaj rov rau sab nraud lawm ces lawv yeej hais li no, peb ob tswv teb no no mas sab nraum no sawv daws yeej hnov hnov xov yom, yus yeej tsis tau pom tiam sis sawv daws yeej hnov hnov xov hais tias muaj niag yawg laus nyob rau tim roob tsua tid no mas sawv daws tuaj ua teb qhov no los noj tsawg pluas los yuav tau hu tsawg pluas na, noj hlob qaij khob noj yau qaij diav. thiab txwv tsis pub me tub me nyuam mus yos tua nas tua noog li ntag na. Ua tau zaub ua tau nyuag txiv lws li ub li no txiv laj txiv xwm rau hauv teb li cas ces noj li ntawd xwb ntag na. Txwv tsis pub mus tsham zoov yos hav zoov tua nas tua noog. Txwv tsis pub txawm coj tau nqaij tom vaj tom tsev tuaj los txwv tsis pub tuaj ci li ub li no li ntag. Hu ua hom ci thiab hlawv ces txwv tuag nthi na, thiab mus yos tua nas tua noog ces txwv tuag nthi no na. Ces xyoo ntawd lawv mus muab cov teb no luaj tag ces yeej hnov muaj ntsis txhawv thiab no, koj luaj teb tim teb no, ntuj ntawj ntuj ntawj koj ntov cov ntoo loj ntsiag tag lawm ib chim tsaus ntuj pw tag hmo mas yeej ua nrov ntuj ntawj ntuj ntawj tim pob tsuas tuaj li tseem ntov ntoo tid tuaj thiab no na. Ces sawv daws kuj hu hu los nrog noj nrog haus li ub li no ces kuj yog yeej ntsiag to tsis muaj dab tsi. Ces lawv twb ua cov teb no los mus txog rau lub caij nyoog uas lub 8 hli ntuj es cov nplej twb tab tom txij chaw ncau ntawd lawm ntag. Ces ua li hais hnub ntawd ces ntshe yeej yog yuav thab plaub thiab los yog li cas. Ces yawg Tooj Xeeb muaj ib tus yog tus tub, tus no mas yog tus tub uas nrab, yog tus yau tus tub hlob uas hu ua Neej Vam no. Ces tus tub nrab no mas hu ua Tub Zeb no na, ces nws tab tom yuav tau tus poj niam, xyoo ntawd tus poj niam tab tom ib nta plab me nyuam. Ces lawv mus las nplej pem teb, ces tus poj niam los yog tias tus nyab Zeb no tseem nroo tias, O, Zeb, tuaj nyob tau pem teb no ntau hnub no, niam no tsis muaj dab tsi noj li, nqhis nqaij nas dhau lawm es koj hais txiv yog txiv kam no ces tsam no tseem ntxov twb tsis tau tsaus ntuj ces peb tuaj nyob no los peb twb tsis tua nas li ces nas yeej quaj zom zaws qab teb luag teb xwb, koj lam mus zov tim ntug teb tid seb ib pliag no seb puas muaj nas koj tua tau kiag li ib tug tej xwb no ces koj rov qab los coj los ua kuv noj ib pluag seb ua cas. Kuv muaj ib plab me nyuam no kuv yuav mus qhuav siab thiab nqhis nqaij nas tag npaum li, peb tuaj nyob tau ntau hnub no twb tsis muaj dab tsi noj li, nqhis nqaij nas dhau, koj hais txiv seb txiv hais cas. Ces Tub Zeb txawm hais nws txiv uas yog Tooj Xeeb, ces Tooj Xeeb xav xav ces, Nyab muaj ib niag plab thiab yeej yog li nyab hais tiag. Tuaj nyob tau ntau hnub pem teb no tsis muaj cov yuav rov qab mus npaj nqaij npaj ub npaj no tom zos tuaj thiab ces yeej yog ua li nyab hais yeej tsis muaj nqaij noj, yeej nqhis nqaij los mas nyab muaj ib plab li ntawd ces tsam no twb tsis tau tsaus ntuj es tseem ntxov no ces koj mus los mus mas, tiam sis txhob mus deb os, mus zaum tim ntug teb tid xwb, nas yeej quaj zom zaws tej zaum yeej yuav muaj nas tuaj hauv zib tsawb tej. Ib pliag no uas koj ntsia zoj li lub hnub qaij kiag xwb ces tua nas tau tsis tau los koj los xwb los mas na. Tav no lawm ces mam li mus ib nyuag zaus xwb ces nyaj yuav tsis ntshai es mus ces xyuam xim xwb los mas, yog ua tus tsiaj saum ntoo ces xyuam xim os. Ces Tub Zeb txawm lawv tseem lam las nplej, thaum ntawd mas muab hais los ntshe nyuam qhuav thav caij 3 moos xwb na, ces yawg thiaj li los rau nram tsev teb no ces yawg los nqa yawg txiv Tooj Xeeb rab phom kej. Ces yawg los nqa tau rab phom kej ces nim no yawg txawm ncaj qha rau tim ntug teb lawm. Ces tid mas ua lub nyuag vos hav, hav tsawb liab tsawv tsawv. Ces mus txog rau tid ces o, ntsiag moo to xwb lauj, yeej tsis hnov ib tug nas ib tug noog quaj li na. Thaum uas yuav tshwm sim tej teeb meem no mas yeej txawv kawg thiab os. Ntsiag moo to xwb ntag, yeej tsis muaj ib tug nas ib tug noog dhia, tsis muaj ib tug nas ib tug noog quaj qhov twg tuaj li ntag, ntsiag to. Hav zoov txias to ho hnov tej kab tsaus ntuj twb pib quaj zom zaws xwb, tim tej kwj ha, tim tej taw tsua tid, qhov ntawd mas nyob ze ze lub taw tsua xwb ntag lawv daim teb no na. Ntawm ntug teb rau tom taw tsua mas tsuas muaj peb ntsis ntoo xwb ntag na, ze ze xwb, ntsia ntsoov lub tsua nyob saud xwb ntag. Ces nim no yawg mus zaum kiag rau hauv cov hav tsawb liab ces ua cas ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag moo to, tsis muaj ib tug nas li, tsis yog tseem ntxov nas tsis tuaj pob los yog ua cas ne, los yog peb ua teb ze tid peb phov phov qw qw tej ntug teb no xwb ces yeej tsis muaj nas tuaj pob. Yawg txawm xav li no ces yawg nyuam qhuav zaum tib pliag, ntev kawg los nyaj tsuas ntev li yus noj ib nyuag pluas mov ntawd xwb ntag lauj. Ces ua cas yawg ntsia tim pob tsuas no yom, yeej kaj seeb lub rau tim pob tsuas ne, ces yeej muaj muaj hmab nreeg tim pob tsuas tuaj rau tim cov niag ntoo uas tim lawv ntug teb no na. Yawg ntsia cas nrov rhuaj no tim pob tsuas tuaj, ces ntsia no ib tug hooj twm liab ploog twb taug ib txoj nyuag hmab luaj ntiv taw xoo co ntov tim pob tsuas tuaj rau tim tsob ntoo uas koog hmab tsaus tsaus es yawg zov tim no lawm. Tus hooj twm khiav sa lam tid tuaj ces tuaj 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 yuav luag nce rau saum tsob ntoo ntxhov ntxhov ces yawg ntsia mas yog tus hooj twm liab ploog ntag. Yawg nqa loo rau, yawg xuas yawg txiv rab phom kej na, lub caij nyoog ntawd mas yog tseem yog tseem tseem phom Hmoob xwb os. Teb nrov ntwg rau tus nas hooj twm ntawd khiav sa lam dai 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 dai, yuav poob tsis poob yuav poob tsis poob ces Yawg tswm tsuag tsuag tswm tsuag tsuag tau nqa loo rau yuav luag tua xwb no ho nrov rhuaj rau nrad lawm thiab. Phim nyuj vais mas yeej txawj ua kawg thiab na. Ces yawg ab tau ib tug lawm ces yuav ib tug xwb tso mus tsev los mus tim teb lauj no na. Ces yawg ncaj qha mus txog rau tom tus hooj twm. Mus txog ntua tod, ua cas tsis yog tus hooj twm, tib tug liab npog muag luaj nkaus plab hlaub ntug. Yawg mus nthos nkaus tau, yawg twb nthos nkaus tau yawg muab coj los saib kiag yeej tuag ntag, tiam sis mas tsis pom raug qhov mos txwv qhov twg li no na. Yeej tsis pom raug qhov mos txwv li ntag, tus liab npog muag ntawd cia li tuag tib tug sov so, qhov ncauj kuj los los ntshav me ntsis. Yawg poob siab nthav lauj, ua zaum no ntshe tua tau nyuag ntawd lawm lauj. Ua cas es yuav tsis ua twj ywm es yuav tuaj thab plaub li no lauj? Kuv tua yeej yog tus hooj twm ntag, ua ciav thaum los khaws ho yog niag liab npog muag li no mas tsis qoo lawm ntag na, yog tus ntawd lawm ntag no ces. Niam no tub zeb xav tau li no xwb ces pob qav kaws sawv zom zaws tam sim ntawd ho plaub hau nce ntuj kiag ntag na. Thaum ntawd na, ib ce tshee laim dais ntag tias, thab tau plaub lauj, tus ntawd ntag lauj. Xwb ces tuaj kiag ib nthwv cua tim pob tsuas tuaj txias zias xwb ntag dhau plaws xwb ces yawg tsis kov tus liab npog muag ntawd muab pov rhees ces yawg txawm dag tias, mus tshuam ob lub nyuag pob tsawb nrad tso mam los nqa seb no ces yawg muab tus liab npog muag ntawd ua ntia tseg ces thaum ntawd yawg pob qav kaws sawv thoob ib ce ho plaub nce ntuj tas li na. Ces yawg cia li ncaj qha ntawd tus liab ntawd nqis raws kwj ha los ib nyuag qho deb tsawv muaj li ob peb lub nyuag qua tsev nram no ces cia li tshum kiag rov qab rau tim ntug teb ces tua qha los rau tim tsev teb no ces yawg txiv lawv ho twb yeej tsum tsis ua teb ces lawv ho tab tom los so zom zaws tim tsev teb thiab no na. Thaum ntawd mas tav caij tua nas ntag. Ces yawg los txog tim tsev teb no ces lawv muaj ib niag aub, ces ua cas niag aub ntawd cia li pom yawg ces quaj pos tw nthoob khiav nkag hauv tsev nkag qab txag, nkag cheb lig caws hauv. Nim no tub zeb txiv uas yawg Tooj Xeeb lawv ob ceg hauv tsev li ntag, tus aub ntawd cia li ntshai yawg li ntag no na. Ces ua cas yawg los tid los mas yawg yeej tias yawg nco meej meej yawg yeej tsis nqa tus liab npog muag ntawd no, tab sis yawg los txog tim tsev no ces yawg muab yawg lub niag hnab tso nrov poog, lub niag hnab uas ntim tshuaj phom lub mos txwv ub no tso nrov poog ntawm txaj ces ua ntsej muag tuag tag ces yawg tsa muag ntsia no ho ua cas niag liab npog muag ntawd txawm siv nyob hauv yawg lub hnab thaum twg lawm, yawg twb tsis tau nqa los no las, yawg hais raws li yawg nco na. Ces yawg txiv txawm tias, Tub, koj tua ib phom koj tua dab tsi? Ab txiv, kuv tua, yawg yuav tias tua nas hooj twm no los tsam ib ntsis ho tias cas yog niag liab npog muag ces thaum no tus laus haj yam yuav cem ua nruj ua tsiv ces yawg txawm muab hais los ces cov hluas yeej tsis txim txiaj thiab no los mas yeej dag tus laus no mas yawg yeej dag tias tua tau niag liab npog muag no xwb no, tab sis mas yawg lub ncauj hais li tab sis yawg lub siab, Ab, kuv los kuv yeej tsis nqa tus no ntag, kuv yeej meej meej pem ntag, ua cas los txog tus no nyob hauv hnab. Cas qhov uas kuv los aub pom kuv aub quaj tawv tawv los rau hauv tsev no ntshe yog nyuag no ntag lauj no na. Ces yawg txiv Tooj Xeeb txawm tias muab kuv saib sob no ces nthos nkaus tus liab npog muag coj los xyuas tsuab tsuab yeej tsis pom mos txwv raug qhov twg li na. Tab sis tus liab npog muag mas yeej tseem tib tug sov so li nyuam qhuav tuag ntawd xwb ntag, yeej tsis tau txhav li ntag, yeej tsis pom mos txwv raug qhov twg li. Kiag ntawm qab caj pas liab ib taag luaj nkaus taub tes moos xoo ntag na. Ces yawg txiv paub hais tias tus no mas yog phim nyuj vais lawm lauj, tsis tau lauj, zaum no mas tub zeb mus txob tau plaub lawm mas peb yuav nyob nyuaj lauj no lauj. Ces Tooj Xeeb txawm ua txuj dag tias, Mus nraum zoov tso, mus nqa ib qho taws los kuv muab koj niag liab no hlawv seb ua peb noj hmo ntag no ces yawg Tooj Xeeb tawm plaws nraum zoov ces rub kiag pog Tooj Xeeb tes mus kiag rau nram qab khav ces ntxhi kiag tias, Koj niam lauj, pog laus lauj, tsis qoo lauj. Tub zeb tsis txim txiaj, yawg tua tau ib tug tsiaj txawv heev li mas tsis tau luag li na. Koj cia li mus ntxhi nyab thiab ntxhi rau Maiv thiab lawv pob ntseg es kuv mus ntxhi rau kuv tus me tub Leej pob ntseg thiab es peb dag tias peb sawv daws sib ua luag mus da dej ib pliag peb mam los ua hmo noj no ces peb xuas kab qhov ntawd mus rau puag nraum ncauj ke nraum Hmoob cov qub teb nraud seb Hmoob puas nyob nraud lawm, yog Hmoob nyob nraud ces mus nraud, yog Hmoob coob thiaj tau luag, yog peb tseem pw hmo no thiab mas tsis qoo li ntag na. Ces yawg Tooj Xeeb nkawd ob niam txiv ncaj qha los hauv tsev ces los tu tsuag tsuag tej me khaub ncaws me ntsis me ntsis thiab nthos nkaus phom thiab txib riam xwb ces yawg Tooj Xeeb txawm nim no tuav kiag tus tub yau tub ntxawg uas muaj 12 xyoos ntawd tes tias, Tub Leej, mus wb mus da dej, sib ua luag mus da dej, koj niam peb mus da dej tso peb mam los ua hmo noj no ces pog Tooj Xeeb los ntxhi kiag yau rau ob tug ntxhais, ob tug ntxhais tiav hluas nkauj rog lawm, los ntxhi kiag rau ob tug ntxhais xwb ces Pais mas peb mus da dej, mus da dej ib pliag mam los ua hmo noj tseem ntxov no ces lawv cov niam txiv tub tawm plaws nraum zoov ces taug nraim txoj kev mus nram hav dej mus da dej ntag no ces niam no tus nyab uas Zeb ntawd txawm nthos nkaus Zeb tes tias, Zeb, mus wb nrog niam lawv mus da dej ib pliag peb mam los ua hmo noj no ces Zeb yeej ua tug niag tsis paub dab tsi li na, Zeb yeej tsis paub tias lawv yeej tuav tswv yim li ntawd no na. Ces nej mus nej mas, mus da dej ib pliag mam los ua hmo noj no, txiv nkawd hais ntawd no no ces yawg xav tias mus da dej tiag xwb thiab no lawm ces tawm plaws nraum zoov kawg nkaus qhov rooj rau ces niag aub ho tsis lawv lawv qab thiab, niag aub ho pw tib pob nraum zoov no ho tsis lawv lawv qab thiab, ntshe aub xav tias mus da dej li txhua hmo thiab no na. Ces lawv los kiag rau nram chaw da dej no ces Tooj Xeeb hais li no na, kuv zag niam tub na, zaum no tub Zeb tsis txim txiaj, yawg thab tau plaub lawm mas peb tsis pw ntawm teb tsis tau luag pw li lawm, peb mus nraum cov Hmoob coob nraud qhov nraud thiaj tau luag na, mus saib lawv puas nyob nraum teb lawm lauj. Ob hnub no los ntshe nyias lam nyias nplej tag ntshe neeg mus tsev tas thiab lauj, lam mus saib lawv puas nyob nraum teb lawm na. Ces lawv tshuv kiag nram chaw da dej los rau nram qab teb ces txais kiag los rau tim ntug teb ces ncaj qha los rau pem txoj ncauj ke pem luag teb no ces taug kev nraim los rau tim lawv tus hlob daim teb uas nyob tim ncauj ke no ces los txog ces lawv tus hlob los tsev teb tuag nti xwb, xyov lawv twb ua lawv teb tas hnub twg lawv twb mus tsev lawm. Tsev teb tuag nti xwb tsis pom rauv taws tsis pom neeg li ces tsis tau lauj, mus nraum cov Hmoob coob, nraum lawv cov teb no los rau nraum cov Hmoob coob uas nyob nraum ncauj ke nraum hav nploos nraum no mas ua li hais muaj tsib rau tswv ne. Ces xav tias Hmoob coob li ntawd txawm ib yig tsis nyob los ib yig yuav nyob no ces los txog saum dawm no twb tsaus zuag lawm, ntsia nram Hmoob cov teb, txhua txhua lub tsev teb nphob xuav thiab lauj. Cuag nkaus yeej tsis muaj cav cawm thiab lauj, txhua lub tsev teb tsaus nti xwb, neeg ua teb neeg los lawm tsev tas thiab lauj no lauj. Tsis tau lauj, tsam no tsis hais qhov mus tom zos li na, mus nram Hmoob cov tsev teb mus xyuas seb lub tsev teb twg loj thiab muaj taws ntau ces peb nkag lub ntawd xwb no ces los poob plaws nram Hmoob cov tsev teb xwb ces tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag ces lawv los mus xauj kiag Hmoob ib lub tsev teb loj tsawv taws ntau tsawv ces lawv qhib plho nyom kiag Hmoob lub qhov rooj ntawd nkag plho hauv tsev, yawg Tooj Xeeb ua ntej kab teeb tsuag tsuag rau hauv tsev, kab kiag tim lub txee, hov ua cas niag liab npog muag txawm sim nyob tid lawm. Xav zoj thab tsis thab los tsam no twb thab plaub txog txij no lawm, peb khiav los yuav tsis dim na tus tsiaj no. Yus tso nws tseg los tsam no nws tsis tso yus tseg lawm. Seb ceev tsis ceev, peb nyuam qhuav los nraud los txog nraum no twb nyob ntawm lawv lub txee no lawm. Xav zoj tau li no, ab cov me nyuam, da dej los lawm ces ua no, nej nqa taws los es peb muab nej tus liab no hlawv es peb yuav ua hmo noj ntag na. Muab tus liab no hlawv es rauv taws rau no. Ces los sau kiag taws rauv taws ntws ces ua nws tsev ntsa vam vos hauv tsev teb ho qhov cub ces ciaj nrov voog rau ces muab tus liab ko los hlawv seb ua hmo peb noj no na. Ces muab tus liab pog muag ntawd yawg Tooj Xeeb nthos nkaus tseem zooj nyoos sov so xwb no na. Pov rhees hauv qhov cub ces kub plij plej plij plej tib pliag ces dub nciab ntag, npaum nkaus koj hlawv liab hlawv mab xwb ntag. Dub nciab li ntawd ces muab coj los kuam tsuag tsuag tib tug dub nciab ces teeb kiag lauj kaub tso kiag ib teg niag kua txob qhuav rau Hmoob lub niag txee ntawd. Hmoob fiab tau lub nyuag vab tsis loj heev, lub nyuag vab tab tom txaus li me nyuam yaus xya yim xyoo sawv txhuv xwb, lub nyuag vab me me xwb, ib vab kua txob qhuav. Muab vab niag kua txob qhuav ntawd nchuav nthwv rau hauv Hmoob lub niag lauj kaub tso dej puv nkaus rau npau nrov dhus. Yawg muab tus liab npog muag ntawd yeej tsis tseev tsis phais li ntag, txhoov tsuag tsuag txhoov tsuag tsuag xyaw quav ces tso tau ib lauj kaub nqaij liab ploog ho. Thaum muab txhoov tau tso hauv lub lauj kaub mas nqaij tseem nti nti na, cov nqaij mas co laim ntoom li thaum koj tua nyuj tuag koj hlais nqaij nyuj ntag na. Cov nqaij laim ntoom ho ntshav khiav yeev xwb ntag. Muab hauv lauj kaub kaw nkaus rau ces niam no muab kua txob qhuav tso rau ces muab hauv lauj kaub kaw nkaus ces txiav kiag ib tug tog pas coj los ntxig kiag tes lauj kaub rau hauv lauj kaub nto nto ua kom lub hauv lauj kaub qhib tsis tau li ces lawv cov niam tub hau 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 ntev lub tas ob tsaj taws no na. Ces lub lauj kaub ntawd ces yog kua lau tag tshuav kub hnyiab lawm tsw kub hnyiab ntxiag no los mas, thiab tsw kua txob qhuav tsam no kua lau tas ces cov kua txob qhuav los mus khub rau hauv qab lauj kaub ces tsw kub hnyiab tuaj mus thiab ces cov kua txob qhuav kub hnyiab hauv lauj kaub thiab ces lub lauj kaub ntawd ces tshuav to xwb no na. Tsw kua txob qhuav ntxiag ces thaum ntawd ces quaj xi nqiab tim ntug teb tuaj no thiab, quaj cuag nkaus li maum npua qhuav tid zib no tid tuaj ntag no na, quaj nrov tiag tiag ces thaum ntawd ces cua hliv laws tim ntug teb tuaj ces cua yeej tsis loj loj heev tab sis mas cua yeej nrov voog nrov voog ua nws ntawm lawv Hmoob lub tsev teb ntawd pem qaum tsev mas Hmoob tseg tau ib tsob nyuag ntoo pem ho tsis luaj cia tau nkaum tshav no na. Ces cua loj thiab tsis loj los tsob ntoo pem qaum tsev pem mas koj yeej hnov cov ceg pem sib qoj mas nrov qej ho nrov voog nrov voog, koj mloog mas tsob ntoo pem mas zoo nkaus yuav nkoj yuav nkoj los nias lub tsev uas lawv nyob ntawd li ntag. Ob, tsis tau lauj cov hluas lauj. Thaum ntawd ces tus pog Tooj Xeeb pib mob plab ntag na, ob, yog cas nkaus kuv xeev siab kawg li, koj sim ntaus kuv xwb qwb seb kuv puas ntuav, cas kuv xeev siab luaj yuav ntuav tsis ntuav li, meem kuv txom heev. Khoov kiag xwb ces ntuav txawm lug ces yuav raws plab no ces yuav mus xub tsuag no ces tsis mus sab nraud li na pog laus na, kuv khawb kiag qhov ntawm no koj zaum ntawm no xwb ntag. Ces xuas riam khawb tsuag tsuag tau lub nyuag qhov loj tsawv ces pog Tooj Xeeb cia li zaum ntua ces, zaum ntua ces txhuav lug xwb no ces kab teeb rau ces ntshav li ntshav npau xi xwb ces tsw nyoos ntxiag xwb ces tso quav ntshav ob nyuag zaum xwb ces pog Tooj Xeeb zog ntaug tag. Pog Tooj Xeeb pw ntua saum txaj ces ua lim ua lob ces cia li npuas ncauj npuas ntshav ntswg tawm plaws ces tuag lauj. Tuag kiag tam sim ntawd ces tuag ceev tsis ceev ces yawg Tooj Xeeb lawv cov me nyuam ces quaj vig vwg ces txawm siv pib ntua rau yawg Tooj Xeeb tus tub uas tub Zeb ntawd thiab, Ob, txiv, kuv mob plab heev thiab mas tsis tau li na, ntshe peb yuav mus tsev lauj txiv, yog nyob ntawm no mas tsam no niam twb ua no lawm. Tub, tsis hais qhov mus tsev li os, ntuj teb tag hmo hav zoov li no es peb yuav cas mus txog tsev, ntshe peb mus tsis txog tsev peb yuav tuag tas. Ua tiag nyob hauv lub tsev no, qhov no yog hauv tsev lawm, ua tiag nyob hauv no seb zoo li cas na, koj niam tuag tsis tuag los tuag lawm, tsam no sawv daws ua tsis tau li cas ces muab pam kauv koj niam cia xwb, peb yog cov nyob ces cia peb mam tiv seb ua li cas lauj. Ces tub Zeb txawm siv zaum ntua ntawm niag niam qhov chaw uas lub qhov uas Tooj Xeeb khawb ntawd ces ua nws tshau lug ces peb plaub zaug xwb ces yawg zog ntaug tag nrho ces nrom pias ces tsaug zog ces looj lom tsis hnov ces tsa ces tsis hnov ces nrog dab ntub lawm li ces, Ob, tsis tau lauj. Nyab, los xyuas seb ua cas tub zoo li ntawd lawm no ces tus nyab ces tus txiv tig mus ntsia kab teeb no ces tus nyab ntsej muag twb xiav tag. Tus nyab me nyuam twb ho saum txaj thaum twg lawm, ntshav tsuag lawm ho me nyuam siav twb tu me nyuam tawm plaws no na, tus nyab ib plab me nyuam ne. Ob, nyab lauj, ua cas koj zoo li ko thiab lauj? Me tub leej, los kuv tuav koj tes seb ua cas koj zoo li cas lawm no ces nthos nkaus tus me nyuam 12 xyoo los puag kiag ntawm xub ntiag ces leej niam los tuag, tus nyab los tuag, tus tub los tuag ces, Maiv lauj, tsis tau los peb mus tsev lauj no ces nriaj kiag ob niag me nyuam ntxhais, ob niag ntxhais ntawd nto hluas nkauj nkawd ntshai ntshai ces lawv nkag plho lub tsev xwb ces nkawd yeej kauv pam saum txaj ces thaum ntawd mam ras dheev txog ob niag nyuam ntxhais tias cas tsis hais lus li no ces muab pam yaws kiag diaj ces ob niag ntxhais nws twb tuag nws thaum twg twb co yuav thoob ib ce ces, Ob, ua cas tib pliag ntshis xwb es cia tuag pawg lug li qaib mob aws li lauj. Tsis tau los me tub lauj, los kuv tuav koj tes wb mus tsev ntag, tsis nyob li na. Koj niam lawv tuag tag li no lawm wb tsis nyob li ces. Thaum ntawd ces tus uas ua cuag nees hee tim ntug teb nws yeej ua nws tid li na, ho cua mas yeej nplawm sis li ntag. Ces nthos nkaus rab phom ces muab tus me nyuam leej ntawd, tub leej ntawd 12 xyoo ev kiag rau nrab qaum ces leej txiv uas yog Tooj Xeeb mas neeg loj siab muaj zog thiab na. Ev tus me nyuam ces nkawd ob txiv tub dhia los mus ntag ces dhia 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 los txog pem dawm no ces tus me nyuam, Ob, txiv, kuv mob mob plab, zoo nkaus kuv yuav tsaug zog no ces leej txiv ces ke khiav ke muab tus me nyuam diaj, Me tub, koj txhob tsaug zog kiag na, koj tsaug zog tsis tau na. Quaj qaws hu lub ntuj ntag, Ob, lub ntuj lauj, tim tswv xeeb teb xeeb chaw lauj, thov pab lauj. Tus nyuag tsiaj no mas phem kawg nkaus lauj, nws ua tsuas ua txij tus thab nws xwb, ua cas nws yuav ua kuv tsev neeg tuag tag tsam no li lawm. Yog tias kuv yeej yuav qhaj tuag ces kom wb ob txiv tub mus tsis txog pem tsev na, yog tias wb yeej qhaj dim no ces thov nej es pab lauj, pab kom wb ob txiv tub mus kom txog pem tsev tuaj yeem pauj ib tug nim no twm dawb ntag na. Fiv kiag ib lub yeem ntuj ces ua cas dhia tib pliag xwb ces tus me nyuam nraum Tooj Xeeb nrab qaum twb tsis khawm nws lawm. Ua cas tes twb plam tag ces mam tsa tsa me tub, me tub tsis hnov tsis teb ces muab txo kiag los xyuas ces me tub ntshav ntswg twb tawm tag, me tub twb tuag caj dab ncees ais lawm. Tsis tau lauj kuv tub, ua cas nej yuav tuag tas li lauj, lub ntuj lauj, thov pab thiab lauj, thov nrog pom thiab lauj. Tus nyuag tsiaj no ua cas ua tsis ua txij tus tua nws xwb yuav ua kuv tsev neeg tuag tag, tus me nyuam me npaum no tsis paub dab tsi los cia li tuag li lawm, tshuav kuv ib leeg xwb kuv tsis zoo ua neeg lawm ces nim no yog nej yuav qhaj cia kuv tuag rau nyuag tsov tom ntawd noj ces thov nim no nej cia kuv tuag ntawm no kom kuv mus tsis txog tsev ntag na. Thaum ntawd ces xob laim pes plias ces xob tua ob peb teb muaj muaj ceem rov rau nram qab nram kwj ha no tag nrho xwb ces yawg thiaj li zoo nkaus yawg mloog ces yawg muaj zog zog ces Yawg dhia los ces dhia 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 los ti nkaus rau puag pem lawv zos pem no ces mam los hu zej hu zos ces aub tom tswg qees ces tus tub hlob uas hu ua Neej Vam no nyob pem tsev no, nkawd ob niam txiv xub ua teb tag ces nkawd los nyob pab pub Tooj Xeeb cov qaib npua lawm xwb ces nkawd ho tsis mus teb no na. Ces tus tub thiab tus nyab pem no puag nkaus tau ces tus tub pem no los yog tub neeg loj neeg laus paub tab thiab ces thiaj li txib kiag tus poj niam mus hu cov txiv neeb txiv yaig hauv zos uas cov tseem ceeb lawv paub hauv tuaj ces tus txawj li cas los tuaj ua kiag neeb rau ces yam li hais tias yawg Tooj Xeeb kuj dim. Ces tau ob peb tag kis kiag ntawd xwb ntag na ces sawv ntxov tsees ces ua tshais ces sab laj kiag noj tshais tag ces txhib kwv tij ces sawv daws tuaj mus ntag. Tuaj mus txog nram ncauj ke ces tus tub me uas tuag es Tooj Xeeb muab tso rau ntawm ntug kev ces yeej tib tug sam sam lwg ho los av tab sam sam lwg tuag tib tug daj tseem zoo nkaus yeej tsis muaj siab ntsws li plab nqia nqib xwb. Cov tuaj muab coj kiag lawm sawv ib co ncaj qha mus rau nram teb mus xyuas qhib kiag hauv tsev ces yawg cov niam tub ces qa nyab qa tub qa niam qa ob tug ntxhais ces tuag. Niam no ntub lwg ntsuav hauv tsev txias zias ho tib co txhav qhi ho daj taws xwb ces quaj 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 tsis pom qab ua cas. Sawv daws cia li muab coj mus pem tsev, ua li hais cov neeg tuag nyoos li no ces yeej tsis pom qab yuav muab tha li cas thiab ces cia li lam ua kev cai dab qhuas me me ces muab coj mus pov tseg tau plaub tsib hnub kiag ntawd xwb ces chim siab heev lauj. Thiaj li hu tag nrho ib niam txiv zej tsoom uas cov ua teb nyob rau nrad tuaj. Hais no na, hauv peb zos no muaj neeg txawj ces peb sawv daws, kuv los mob siab heev li, txawm nej tsis ntiav los kuv yeej yuav ntiav. Tiam sis peb sawv daws ua teb nrad ces nej yuav tau pab kuv thiab, ib leeg pab ib qho nyiaj peb ntiav nim no yawg Nyiaj Kaim mus pab peb seb tua puas tau tus phim nyuj vais no. Nws tom ib zaug li no lawm mas lwm zaus mas nws yuav tom na, yog nej tsis pab kuv thiab peb sawv daws yuav ua tsis tau teb, peb cov teb nrad ces yuav kawg muab tso cia na, twb yuav tau noj tiag ces sawv daws pab lauj no ces sawv daws sib tham sib tham ces cov tswv teb kiag nrad na, cov tswv teb nrad muaj xya tswv los yim tswv ces lawv sawv daws thiaj sib sau nyiaj ib leeg ob peb kis ib leeg ob peb kis ces tau ntau tsawv ces yawg Nyiaj, nim no tus yawg Tooj Xeeb no thiab nws tus tub hlob uas Neej Vam nkawd mob siab heev, tsev neeg tuag tag li. Ua cas tom tsis tom txij tus es txhaum xwb es yuav tom luaj zaj luaj zus, tus me los tsis paub tab los yeej tom tib si, chim siab heev li ces mus caum yawg Nyiaj Kaim tuaj seb yawg pab puas tau peb no. Sawv daws yeej paub tias tus yawg Nyiaj Kaim no mas nws yog ib tug neeg uas quav yeeb thiab txawj txawj cov nyuj ciab npom fas na. Ces lawv thiaj li mus thov kiag cov kwv tij nyob hauv zos cov khov uas paub tab sawv daws ob peb tug thiaj li mus txhos caug thov tias, pab lauj, yawg Nyiaj lauj, koj yuav pab peb ces pab zaum no xwb ntag, ua kwv ua tij nyob. Tsam no ces peb ntsib nim no teeb meem loj lawm, tsev neeg tuag tag ces thov koj pab mus ua txoj hauj lwm no, raug nyiaj npaum li cas los koj hais tus khais los peb mam tuaj yeem nrhiav rau koj no ces yawg thiaj li piav tag yawg Nyiaj Kaim mloog ces yawg Nyiaj Kaim thiaj tias, o, yog li ko mas yeej txaus mob siab na cov kwv tij. Kuv yeej laus lawm, kuv tsis paub xyov ua puas tau txoj hauj lwm rau nej, tiam sis mas ua li hais kuv laus lawm ces kuv nyob los nyaj yuav hnyav av xwb, tsis ntev los nyaj kuv yeej yuav mus kuv ces yog nej ntsib teeb meem loj npaum ko lawm ces cia kuv ua li nplog hais xiaj mus pab nej ib zaug seb zoo li cas. Mam mus pab nej ib zaug, ua cas tus tsiaj no yuav phem ua luaj li, nws yuav tom tsis tom txij tus txhaum xwb es yuav luaj zus li. Yog zoo li no no mas kuv mus pab nej los yeej tsis txhaum rau lub ntuj na tsam no, es nej tuaj muab tus khais txog mas kuv pab nej ntag, tiam sis nyiaj txiag mas kuv tsis tau tias kuv yuav npaum cas na. Kuv ua tau txoj hauj lwm los lawm kuv mam li hais tus nqi rau nej. Ho yog kuv ua tsis tau txoj hauj lwm rau nej es tag kuv zim txwv es kuv cia li tuag nram teb tus tsiaj ntawd muab kuv tom lawm los tas dawb na, hais li no rau nej vim kuv los yeej laus lawm thiab ces yog pab nej ces tsuas pab zaum no lauj cov me nyuam lauj, tsis pab nej zaum no ces xyov kuv yuav nyob txog tsawg hnub tsawg hli tsawg hmo xwb es tsam ib ntsis dua kuv ces kuv tsis tau pab nej thiab ces kuv tej txuj cia li yuav ploj thiab ces pab los pab ntag no ces yawg Nyiaj Kaim thiaj li saib hnub nyoog, o, tsis tau zoo hnub nyoog na. Tsib hnub tom ntej no ntxiv na kom zoo hnub nyoog tso, es hnub twg yog kuv muab xov tuaj ces nej tuaj tos kuv na. Ces tsib hnub kiag xwb ces yawg Nyiaj Kaim no tso kiag ob tug neeg tuaj mus hais lawv ces lawv tuaj tos yawg Nyiaj Kaim. Lawv tuaj tos mas lawv coj xyab coj ntawv tib si tuaj hlawv rau yawg Nyiaj Kaim lub thaj na, lawv cov uas neeg txawj no mas lawv yeej muaj ib lub thaj me me na. Coj xyab coj ntawv tuaj hlawv rau es tias tuaj thov txog yawg Nyiaj Kaim dag yawg Nyiaj Kaim zog es kom tej neeb tej es khawv koob tej ntawd kom mus pab no mas kev cai mas yuav tuaj ua li ntawd mas yawg Nyiaj Kaim mam mus pab thiaj li leej no. Ces lawv thiaj li tuaj ua me ntsis li ntawd ces tuaj tos ces yawg Nyiaj Kaim lawv thiaj mus ces yawg Nyiaj Kaim yeej tsis npaj dab tsi li no na, yawg ev kiag yawg lub hnab uas zoo nkaus lub hnab uas ntim ntim twj neeb es koj yuav xa neeb ntawd xwb ntag, ntim tau ib hnab khoom hnyav ntsawv rau hauv tsis paub xyov dab tsi li. Yawg cov twj quav yeeb thiab ntshe yog ob lub txwm nyuj ciab ntag. Ces yeej lig tsawv tav su ces lawv mam mus ne. Ces xa ib tav su ti nkaus rau nram teb ces mus kiag rau nram yawg Tooj Xeeb tsev teb thiab. Lawv mus ces lawv yeej npaj tau ib sab nqaij npua, ib sab nqaij npua plaub tsib tug nyuag tav npua. Nqa mus txog ces yawg Nyiaj Kaim yeej hais li no, Tub na, Tooj Xeeb na, thiab tub Vam nej, rauv taws rau yuav tsaus ntuj thiab ces zoo sij hawm es nej muab daim uas sab nqaij npua coj los ci na mog, nej txhob ntshai es muab coj los ci es nej ua siab loj, kuv twb tuaj lawm thiab ces txhob ntshai. Muab daim sab nqaij npua ko coj los ci kiag na luag thiaj tuaj na, yog nej tsis ci mas peb cia li tuaj li no xwb ces luag tsis tuaj na. Luag ua li ntawd lawm ces luag yeej paub luag plaub mob thiab ces luag yuav tsis tuaj thab peb. Muab daim ko coj los ci twv nws kom txhaum es nws thiaj tuaj. Es yog nws tuaj no ces kuv tsis hais lus li ces nej ua twj ywm xwb no mas kuv ua li cas los nyob ntawm kuv es nej ntsia xwb na. Ces lawv thiaj rauv taws kiag muab daim sab nqaij npua ntawd coj los ci kiag hauv qhov cub ib pliag roj nrog nrov txeg nrov txeg tas nrho ces thaum uas yuav siav ntawd ces cov roj nrog hauv qhov cub tsis yog nrov txeg ho nrov voog nrov voog lawm xwb lauj. Tsw ntxiag thaum ntawd tav caij tua nas ces ntuj dub nciab ntag na, npaum nkaus yuav los nag ces cua hliv laws ces txawm siv ua nrawj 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 no tim pob tsuas li khob hnab riam tid tuaj ntag lauj. Ua nrawj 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 no tid tuaj ces tib pliag xwb ces xuav kuj kaub kuj kaub los tim taw tsua los tias taw tib teg tsau los tid los ces lawv yeej tsis kaw qhov rooj li na, lawv txhob txwm cuab qhov rooj lug kom nws los na. Ces txog ntua nraum zoov ces, Cov kwv npawg, nej puas nyob hauv tsev? Nyob no kuv los nrog nej rauv taws ib pliag. Nyob mas, yawg Nyiaj Kaim teb ntua, nyob mas los hauv tsev no, peb tuaj ces yeej yog tuaj nrog koj tham ntag. Nkag plho kom yos los teb yawg laus tsawv laus ib yam yawg Tooj Xeeb ntag, tab sis yog tus neeg me me qis qis, pais pais txig tes taw tuaj plaub dub nciab cuag tus Mis Kas xwb na. Qhov muag mas dawb paug xwb dub nciab li tus pov thawj xwb tus yawg ntawd. Los zaum ntua ces yawg Nyiaj Kaim txawm hais li no, Kwv, tuaj no yeej yog tuaj nrog koj tham ntag. Hais ncaj na, yog vim li cas koj, lawv ua tub qaug koj li cas ua cas koj yuav mus ua rau kuv cov kwv no los yog kuv cov me nyuam no muaj mob dias hau lawm coob leej ntau tus, sawv daws tsis noj qab nyob zoo li, koj sim tham rau kuv seb. Ces luag luag ntag lauj, xam xam saum qab nthab ces tsis hais lus li ces txawm luag luag ob nyuag suab. Tuaj tham qhov ntawd no xwb ntag no na. Ces yawg Nyiaj Kaim txawm tias, Tuaj no ces tuaj tham qhov ntawd ntag, yog muaj dab tsi tsis txaus siab koj tham rau kuv seb, kuv mam li tu lus rau nej seb ua cas nej yuav mus ua teeb meem loj tas npaum li no li. Sawv daws nyob ua ke yuav tsum ua kwv ua tij mas me kwv, ua cas koj yuav ua nruj ua tsiv li? Luag luag xwb ces tawm plaws nraum zoov lawm ntag na. Ces yawg Nyiaj Kaim saib zoj, Yog tsov tom no ntshai kuv lawm ntag, nws paub tias kuv paub nws no. Yawg Nyiaj Kaim txheev kiag khawv koob ces yawg lub hnab uas ntim ob lub peb lub txwm nyuj ciab ntawd ces co qig txoog npaum nkaus lub hnab ntawd yuav txawj sawv khiav ntag na. Txheev tag nrho xwb ces yawg Nyiaj Kaim cev tes kiag rau hauv lub hnab uas co qig txoog ntawd ces lauj zog tau ib lub txwm los ces qhib plho muaj ob tug nyuj ciab nyob rau hauv ces yawg Nyiaj Kaim txheev kiag khawv koob ces ob tug nyuj ciab ntawd, tos koj nco xwb koj yeej ua li tej laus hais yus cia li lam mees tos koj pom xwb ces twb tsis pom ob tug nyuj ciab nyob hauv lub txwm, hnov nrov npawm no saum qhov muag tsev lawm xwb. Tib pliag li ib ob nas this xwb ces ob tug nyuj ciab ntawd ces nrov ruaj no saum qaum tsev dhau dhuv saum cov nqeeb saud los nrov nreeb no rau hauv yawg lub tais phaj teeb ces zes loo ntais txeg plawg no, ntais lub phaj teeb ciaj kiag ua cas ob tug nyuj ciab kub zuav tag li ntag no na. Tsis tau, tus no mas heev kawg nkaus na. Neb ob txiv tub txhob ntshai, nyob twj ywm ntawm neb, kuv tseem nyob qhov no tsis ntshai, nyuag tsov tom no yeej yuav tawv tsis dhau kuv qhov khoom no. Qhib plho lub txwm, lauj zog lub txwm thib ob los qhib plho ob tug nyuj tooj daj me me nyob rau hauv. Txheev kiag khawv koob ob tug nyuj tooj daj ntawd yaj ntshis lawm nrov rhuaj saum qhov muag tsev lawm tib pliag xwb ntag li plaub tsib nas this xwb, nrov rhuaj saum ru tsev saud rov qab los dhau plaws nqeeb saud los nrov nreeb no ntawm yawg lub tais dhia rhees zes loo ntais txeg plawg rau ob tug nyuj tooj kub zuav tag thiab ntag, tiam sis kub los ntshav liab ploog lawm na. Qoos ntag, los los paj li no mas yeej yog qoos lawm ntag, tsis ntshai tsis ntshai tseem tshuav thiab. Thau kiag lauj zog lub txwm thib peb los txheev tsuag tsuag lub txwm thib peb ntawd mas loj tsawv lauj. Lub txwm ntawd mas ob ntshai yuav haum ib tug noog nyob hauv lawm no na, lub txwm thib peb ntawd na, loj tsawv ntag. Lub txwm ntawd txheev tsuag tsuag qhib plho tib tug nyuj ncaus xwb, tib tug luaj nkaus tus ntiv taw xoo nyob rau hauv xwb ntag. Nyuj ncaus, yawg mab mam phua cov ncaus me me coj los fiab xwb no na tus ntawd na. Txheev kiag ces tus nyuj ncaus ntawd ces ua yawg nyiaj kaim tes kub lug ncho pa lug ces nrov rhuaj saum qhov muag tsev lawm lawm ntev loo lauj, ntshe yuav muaj 20 30 nas this lauj. Mas nrhoo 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 tim pob tsuas tid tuaj mas koj yeej hnov pob tsuas ib sij pob ib thooj ib sij pob ib daim los mus lawm li ntag. Rau tim taw tsua mas los mus ntaus cov ntoo tid mas nrov nqaj to xwb no na. Ces ua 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 ces ntsiag ces ob cua tus, cua tus ces twb tsaus ntuj ib pliag zoj ces ua cas hnov li loo li loo li loo li loo li loo loo no los mus ncig lub tsev mas los mus tus nyuj ciab ntawd ya los mus nplawm cov tw nqeeb mas nrov npij npawj rau ub rau no xwb ces yawg nyiaj kaim ntes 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 loo ces rhuaj no saum ru tsev los dhau plaws nqeeb dhau dhuv saud los nrov nkeeb no ntawm yawg lub tais phaj teeb ces zes loo ntais txeg plawg rau tus nyuj ncaus ntawd ces kub los ntshav liab ploog no na. Ob rab kub mas yawg txawj txawj txua mas ob rab kub mas yawg txiav lub nyuam xyoob quas pob ces yawg phua pem los mus mas fiab pem los mus xaus rau ntawm ob rab kub mas ob rab kub ntawd tsis yog tus ncaus, ob rab kub ntawd mas tseem yog vog nyuam xyoob me me no. Yawg txawj txawj fiab no na, tsis muaj neeg yuav fiab tau li yawg fiab no na. Ces tus nyuj ncaus ntawd ces ob rab kub ntawd ces los ntshav liab ploog li koj pleev ntshav rau ntag ho los los tej kaj plaub li plaub dev rau thiab ntag, rhais rhais plaub rau ces yawg muab coj los saib saib tag ces muab txhuam txhuam ces muab daim khaub hlab dawb qhwv ces muab ntim rau lub txwm ces, tau lawm me nyuam lauj, tsis ntshai. Yog tsov tom no kuj yog heev kawg thiab na, ua kuv tes kub lug thiab ntag, tiam sis tsis ntshai qoo lawm ntag. Ntsiag to li no ces tsis ntshai lawm. Tsam no koj seb, kuv twb tso nyuj sib nraus neb twb hnov ne, nrov tig toog tig toog tim pob tsuas li ntawd ces qoo ntag. Es yog neb daim tav uas npua ko nqaij sawb, sawb npua ko siav lawm no ces muab los rau peb noj hmo kiag seb ob tug me nyuam. Tsam no ces tsis ntshai los, nej ua tau teb los. Ces thiaj li muab daim sawb npua ntawd siav ces ci tau ces muab lawv noj hmo noj hmo tag ces ob tug me nyuam los neb txhob ntshai, deb thiab ces peb yuav tsis maub mus. Ntsiag to li no ces nyaj tsis muaj dab tsi lawm, tsaug zog los neb yeej meem pw. Tsam no ces kuv huam yeeb tsawv thiab ces kuv yuav ntaus sab lim, kuv mam zov neb, neb txhob ntshai, neb kav tsij tsaug zog. Ces nkawd tsaug tsaug zog ob peb tsig zog tsim los los tus yawg Nyiaj Kaim no nws tseem zov nws phaj kub lub nws haus yeeb txuj txeg txuj txeg tsis quav ntsej nkawd li ces tag kis kaj ntug txoog ces lawv los tsev lawm. Los txog pem tsev no ces yawg Nyiaj Kaim mam hais no, Nyiaj, ces kuv yeej hais rau nej thaum ntej lub hauv paus chiv keeb hais tias yog kuv ua tau txoj hauj lwm no ces kuv mam yuav Nyiaj, yog kuv ua tsis tau kuv tuag lawv los tas dawb no, tiam sis tsam no kuv ua tau lawm ces ua li hais sawv daws nyob ua kwv ua tij. Yog hais tias zoo li nws nyuag ntawd na nws ua rau tus txhaum xwb ces tej zaum kuv yeej yuav tsis pab nej thiab na, kuv laus lawm, tiam sis nws ho muab ua tshaj dhau heev lawm, ua tsis ua tus txhaum xwb yuav mus ua tag ib cuab neej li ces kuv los yeej nrog nej mob siab kawg kuv thiaj pab nej. Ces Nyiaj ces hais li no, kuv yuav ib choj xwb, ua nqi li tej laus hais ua nim no nqi dag nqi zog rau kuv tej nim no dab khawv koob ntawd xwb tso, kuv yuav tsis yuav lwm yam, kuv yuav ib nyuag choj xwb thiab nej muab ib nyuag qho yeeb rau kuv kom kav kuv haus ib nyuag ntu xwb os. Ces lawv muab tau ib thooj nyuag yeeb tsis paub xyov pes tsawg loj tsawv rau yawg Nyiaj Kaim thiab muab tau ib choj rau yawg Nyiaj Kaim ces lawv mam rov qab mus ua tau cov teb no no na. Ces lawv xyoo ntawd ces lawv thiaj li sib ua luag mus ua cov teb no ib xyoos ces muab cov nplej ntawd los tsev tag ces cia li muab cov teb nram hav nploos hav qhov sau no tso cia ces tsis muaj neeg kam mus ua cov teb no li lawm no na. Ces tus yawg Tooj Xeeb no ua li hais, ntshe yeej yog nws lub khuj tuag thiab ces nws tsev neeg ces yeej tuag tas li no los mas. Poj niam los tuag, ob tug ntxhais tiav hluas nkauj los tuag, tus tub los tuag, tus nyab ib plab me nyuam los tuag, yawg tus tub ntxawg tub leej los tuag nram kev tib si ces tus phim nyuj vais no mas heev tiag tiag no na tsoom mloog sawv daws. Ces lub teb lub chaw no lawv yeej tseem nyob thiab tiam sis lawv tseg ncua cov teb ntawd tsis mus ua noj, txawm tus dab phim nyuj vais ntawd yawg Nyiaj Kaim muab tua tau los sawv daws rhiab rhiab ntshai ntshai cia li ua ib lub niag chaw txias ces sawv daws cia li tsis tau luag mus ua teb ua noj nyob rau sab nrad li lawm. Ces lawv twb nyob xyoo 68 ntawd los mus txog ntua rau xyoo 73 ces lawv mam li khiav hauv lawv lub zos Hav Vaj Zeb no los mus nyob rau zos sab uas ze rau lawv tias Hav Tua Nyuj ntawd los mus nyob ze rau sab ntawd lawm. Ces tom qab lawv ho nyob nyob qhov ntawd ces teb chaws tawg ces kuj khiav rau ub rau no ces tus yawg Nyiaj Kaim no los mas kuj tsis paub tias xyov nws cov tub cov kiv muab nws coj khiav rau qhov twg es nws ho los mus tag sim neej xiam rau lub sij hawm twg lawm. Ces sawv daws cia li ua neeg tawg rog khiav nyob hav zoov hav tsuag li ub li no xwb ces yeej tsis hnov moo tsis hnov xov hais tias tus yawg Nyiaj Kaim no ua li nws cov tub cov kiv muab nws coj mus rau sab teb chaws twg rooj teb twg es nws tseem nyob los nws tsis nyob lub sij hawm ntawd lawm no na. Ces tom qab no ua ua sawv daws kuj nyob tsis taus ces kuj los mus lua Nplog ces sawv daws kuj los mus nyob muaj zej koom zos ces kuj tsis paub hais tias xyov ib leeg khiav rau ib qho twg tiam sis mas txoj kev tshwm sim no sawv daws yeej nco ntsoov mas kuj yog ib qho uas txaus ntshai kawg nkaus lub sij hawm ntawd mas yeej ua tsis yog txias nram teb xwb yeej txias thoob zos sawv daws yeej me nyuam yaus tej mas mus da dej mas mus ntxov ntxov xwb yeej tsis tau luag mus da dej li hos. Lub caij ntawd mas sawv daws mus teb mas ntshai npaum ntshai tsov no na, mus teb mas mus lig los ntxov li ntag no na. Lub caij ntawd mas yog ib qho txaus ntshai kawg es yog li ntawd ib tsoom mloog sawv daws, txawm kuv dab neeg Hmoob tsis xab npais txhawv txhawv qa, txhawv txhawv ntswg es kuv muab tham tau niag txhawv qa txhawv zoj txhawv zuav si zoj si zas los vam thiab cia siab tias nej tsoom mloog nej yuav zam txoj kev dav rau kuv es zaj no ces kuv muab tham los mus xaus li no xwb. Es thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau lub caij nyoog sij hawm khwv tau nyiaj tau txiaj mog ib tsoom mloog sawv daws. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaus os tsoom mloog, ua tsaug.